Cun hrekkhat fanu ṭha fapa ṭha tampi nei kan um ko. Cumi lakah raldonak CNDF ah maw a ṭuan a si le, ralram ah a um ding i a thi ding i timi ruahnak a nei pawl an um. Cumi ah tusun ni tiang i kan tonmi ah kum 5 sungah Khristian kan si vekin thaisun khal kan thi thei, tusun khal kan thi thei timi kan pom vek a bang nain kan thinlung sung i matih seih tein khan kan pom thei ngaingai lomi cu ziang vek hna ka ṭuan khalah tusun ka thi thei, thaisun ka thi thei ti matih seih in kan lekkhan thei lo. Kan ralkap pawl tu ni ah in liamsanmi pawl, khua le ram hrangah in liamsanmi pawl hi ralram ah thimi kan um. Cun ralram lo khalah a thimi kan um. Sihdan a thimi kan um, nauhdan ah a thimi kan um. Cun rinlopi in in cemsanmi khal an um. Curuangah raldo tengteng ruang i thihnak a si lo timi na cohlang thei lomi kha cohlang ihsin na fale pawl CNDF ah rak kuat aw. Kum 3 tal maw, asilole kum 3 a rei tuk si le kum 2 tal maw, rak kuat aw la, in rak bawm aw. Tu cu pakhat te ka run lo sut duhmi cu malte harsa men thei i, DS i thusimmi kha von mang sal sehla, ziang si a sim ti le cu kan raldonak hi a kha cia ruangah kan tu lam in tu 2026 in tla cun kan sim awkmi tla hi a kha a ṭul thlang, ziangahtile sikha ei cu damnak a si a ti vekin kan dam duh ngaingai, kan ṭhat duh ngaingai cun malte kha do dingin kha nangmah khal nih in run forhfial dingin kan run lo ngen duh i, ziang si ti le, a dangpi ah khan kan sut awknak kha ruat thiang lo tein tu hitawk Falam khuasung i a suaktu minung siseh, a ṭhangliantu siseh, Falam peng ram Lairawn ummi Falam mi ka si timi pawl hnenah thu in cahsak ding i Laimi pawl zaten huap in siseh, atu tahṭhimnak ah nangmah hi ka lo thei sual lo a si le cun Falam khuasung i suakmi pakhat cu na si ve lo nain hitluk in na nunnak le na innsungsang zaten nunnak pek ihsin dothlennak ah hna na ṭuanmi Falam hrangah na pumpek awknak hi kan lo upat, upatnak sangbik kan lo pek. Cumi rualrual a si ihsin Falam khuasung i a suakmi rori na cing maw? Tu cu a hrekkhat cu Falam khuasung suak lomi khuate lam suakmi tla cu kan um ko e. Asinain ti duhmi cu Falam khuasung a suakmi rori minung le Falam te le fa rori a si na cing na si in dothlennak i tel hrih lo le teimak suah hrih lo pawl kha nangmah in kha deuh in in run cahsak hram aw ti kha sau deuh mei in kha. Kan tusun ni tiang in support tu pawl khal siseh, cun mitu i, atu i dothlengnak ka ti pei si ti, 2021 i kan fehpimi dothlengnak, federal democracy tiang ngah thei i, mahte lairelnak tiang i tumtah i kan feh reromi dothlengnak ah tusun ni tiang i kan tuarnak pawl, kan mipi pawl i tuarnak pawl, a tuar zotu pawl maw? Kan rel ṭheu vekin an neihsun fapa tla a thi, an rinsan bikmi an fale pawl lak i, himi cu hmailam ah kan mithmai in cantertu ding kan innsang hrangah ti an zoh thluahthlomi an fapa duhdawt zetmi le a felmi pawl nunnak liam khal tu ni ah tampi an um i, cun cu lawng si loin kan ralkap pawl kum 5 sung cun kan hruaitu pawl nasa takin pumpek awkin an ṭuanmi ah a hrekkhat tusun ni tiang i a ṭuan duh hrih lomi minung kan ummi cu ka hmuh dan ah pakhatnak ah, ziang ka ti ding, kan tui kan dothlengnak ah hin tantaya nan nei maw si timi kha pakhatnak ah ka ziang lo duh, ka forhfial aw duhmi cu tui kan dothlennak ah hin an neh cuang lo ding timi, ralkap cozah cu neh theih lo timi idea ni kha tu ni tiangah a tuamhlawmmi minung pawl kha tusun ni tiang i in bawm duh lo pawl si ding tin ka hmu. Cumi pawl tusun ni tiangah, tusun ni ah cah awk ka duhmi cu tui kan dothlengnak hi kanmah Falam te lawng i kan domi si lo. Cun kanmah Chinmi te lawng i kan domi si lo. Kawlram huap i kan zalennak hrangah cun mahte self determination ngahnak dingah tin tlangparmi khal siseh, cun amah hitawk i mi pian ka ti pei cu ti, a nia pawl khal siseh, mahte rori in tu cun self determination a si lo hmanah mahte rori in khan central bahu piuh si nawn loin, state level in maw? Cumi tiang rori anmah Kawl le Kawl lak khalah cumi tiang dinhmun i an fehpi rero mi hi chance ṭha takah tu chun ni tiangah kan pom thei lo mi hi cu khuahlan i ralkap uknak san i nasa takin na thuak a lo ciah nih ruangah si timi kha hitawk hmunah tu sun ni ah thei fiang in tui kan feh rero mi kum 5 ah hin a ṭum suk lam maw kan pan a cak lam ralkap hi za a za cu a mit piat in kan phiat thei lo ding nain kanmah kan duhmi kan Chin state tal hi cu kan dawi suak thluh thei tengteng ding timi hi cu tu sun ni ah rak thei awla ralkap za a za an neh lo ding timi ruahnak kha rak hlon aw timi ka lo cah duh. Cule a hrekkhat in ṭan hrih lomi pawl tuni tiangah sumpai lam in siseh, ziangkim lam in pek hrih lomi pawl cu phun hnihnak i ka hmuhmi cu tui hruaitu pawl ka ti pei cu ti. Cumi ah i hruaitu kan si vek i sin mi in ngaih lotu pakhat pahnih an um ding, ziang ruangah ti le cu kanmah i San Cin Phet ral kha a um ve tikah khami ral a ṭanmi percent malte lak i sin khan, thil faihnak maw, hruaitu pawl cu cuti nan um e, khati nan um e timi bring, khi simmi thuphan puakmi politic leknak ka ti pei cu ti. An hruaitu pawl cu thimnak ah zuan in ringring i a himi pawl nih cu an hruai thei ngai pei maw tinak hrawng. Cun an pumpek awk ngaingai pei maw hruaitu pawl nih cun, asilole hruaitu pawl nih cun an ei ruk i cuzat, tu thimnak ah an president nih cuzat sumpai a hlohter ti vek, tu thimnak ah asilole FS nih cuvek a hlohter ti vek maw, DS nih, CS nih ti vek hrawnghrang maw. Cuvek hrawnghrang in mi i thuphan puhnak kha kan mipi percent malte lak ah khan a um tiin ka hmu. Cumi pawl hi ground ah siseh, ra uhla, asilole kan hruaitu pawl umnak ah ra uhla, kan hruaitu pawl thawn um tlang uhla, sum le pai kan neih lo zia le sum le pai a cu vek i a tingtingpi in hloralter dingin hruaitu pawl hi tuni tiangah pum an pek aw lo. Tuni tiang an pumpek awknak pawl hi anmah neih ciami hmanh cemral sawn in zianghman nei nawn loin maw, tuni tiangah pumpek awknak in khua le ram hrang rori ah kan zalennak ah tiin nasa tein pumpek awkmi hlir kan si ruangah himi pawl i politic leknak ah khan rak zumpang hlah aw. Curuangah na neih sum le saw kha kan khua le kan ram tundinnak ah rak hmang ve aw. Cun hrekkhat fanu ṭha fapa ṭha tampi nei kan um ko. Cumi lakah ral donak CNDF ah maw a ṭuan a si le, ralram ah a um ding i a thi ding i timi ruahnak a nei pawl an um. Cumi ah tu sun ni tiang i kan tonmi ah kum 5 sungah Khristian kan si vekin thaisun khal kan thi thei, tusun khal kan thi thei timi kan pom vek a bang nain kan thinlung sung i matih seih tein khan kan pom thei ngaingai lomi cu ziang vek hna ka ṭuan khalah tusun ka thi thei, thaisun ka thi thei ti matih seih in kan lekkhan thei lo. Kan ralkap pawl tuni ah in liamsanmi pawl, khua le ram hrang ah in liamsanmi pawl hi ralram ah thimi kan um. Cun ralram lo khalah a thimi kan um. Thihdan a thimi kan um, nauhdan ah a thimi kan um. Cun rin lopi in in cemsanmi khal an um. Curuangah ral do tengteng ruang i thihnak a si lo timi na cohlang thei lomi kha cohlang i sin na fale pawl CNDF ah rak kuat aw. Kum 3 tal maw, asilole kum 3 a rei tuk sile kum 2 tal maw rak kuat awla in rak bawm aw. Tu ah kan khua le ram kan tundin caan ah kan rel ṭheu bakin kan pipu san i thuanthu ah Sinthir lamzin tuah lai ah lamzin kan tuah ding ra law tiin an ti ah Sinthir pawl kha lamzin an tuah lo i an feh lo i khami ah an camsiat i Sinthir cu lamzin a feh ve ten a thi ding tiin an camsiat ruangah tu sun ni tiah Sinthir cu lamzin a feh le a thi timi kan pipu pawl in zirhmi kha tui dothlengnak ah ziang tlukin kan innsang nih nunnak in maw kan ṭuan, asilole caan pek in maw kan ṭuan, asilo kan fimthiamnak in maw kan ṭuan. asilole kan sumpai in maw kan ṭuan timi hi nikhat ni ni ah thei awk lo a um lo. Kan thei awk ṭheh leh ding ruangah cumi kan zalen ni, kan duhmi kan ngah ni ah na hmai a bal ding. Cun mi hoi zawng lo tiah kawh na si leh ding. Curuangah tusun i kan dothlengnak hi tuni tiang kan feh zo i nunnak a liammi pawl ruahsan in mitu i ṭongkam na simmi, Siathawn te nih na simmi vekin, DS nih a kha, tu i kan dothlengnak hi a kha ti vekin khan a khami kan ih minung tampi nih nunnak an pek zo, innsungsang tampi nih a khami kha kan dolh cuahco zo. Cumi ah a dolh hrih lo pawl kha nikhat ni ni ah mi nih relsiat na hlawh lonak dingah kanmah thawn tuar tlang aw. Harsat kan tuar tlang hnai ding, a khami lamzin kan zawh tlang hnai ding i cun a zalenmi ram ah hmailam i kan tesinfa ṭha tein, hnangam tein, ṭihnak um lo tein, tuah SSPC kut tangah rak um dah hlir an si ko ding, a tam sawn ramdang i ummi pawl cu. Ziangtlukin nangmah na tuar hlan ahcun zianghman a poi lo ding nain, hlawhnak na ngah caan ahcun a nuam vek ding, a bang ding nain, khakha bulpak pakhat pahnih te hrang lawngah si ding i, mizaran hrang ahcun SSPC kut tangah cun khati vek thil kha a um thei lo. Asinain cumi SSPC kut tangah ziangmi si, nangmah na tuar ve te lawng khan na fiang leh ding. Ziangtlukin harsatnak in pek ding i, ziangtlukin freedom maw, luatlat hnu a um lo zia kha cu kan rak thei hai cio ko. Khimi 2000, 2003 san hrawng kha hi tawk i Falam hrekkhat rak um dah pawl cu nan cing ko ding. Ziangtlukin vankau pawl kha an lal kha kan nunau mawimawi, kan farnu le pawl kan ti ding maw, kan u le pawl kan ti ding maw, cumi pawl tiang in khan ziangtlukin harsatnak in rak pek kha nan thei ko kha. Cumi dinhmun anmah mithmai zoh in le an tawliak le khi pharero dinhmun ihsin khan hnaṭuan lawngah kha duh vekin, ziang ka ti ding, ei ding nang na hmu ding. Cumi duh lo ah tuni tiang kan do rero mi ah hin, kan feh tlang ding uh, kan ṭuan tlang ding uh. A khami cu kan dolh hai ding i a thlummi ah kan tesinfa hrangah kan pek ding uh timi kha ka sawm duhmi sisehla. Ti.